Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onorár uggwá bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja óilde 17 tarík, 2 mac, 2025. Aijjar hóbor loi onorár mottú kessú bidecór Arkanor bútore hotá hoiyúm buli acá gorír. Arkanor bútore Mondu dua Busidong mazé, aijja Busidong mazé becá beci manúic ókkol góror bairttú nela félaiyé. Ar becá beci ehón manúic ókkol honó rasta nái zaibor, honó fot no fadde yíanor haróne manúic becá beci morer hoódde íngila kessú farattún báiyainde añárár hañsé riport goijjé. Ar ehón becá beci Mog bagiye fottí gór górottún thiañ tulé, thiañ no dedde óigile ite femili inoré zasé goromot tíya garáiyeré liyaiyér. Ar becá beci ehón tará becá beci ocántir mazé asé. Ar yíanolla buli ehón Ruáingga ókkol honó Bangladecót kúli aái no farer. Ar íngila honó mikká zaiyóre sára loiddá tákile ítararé hóraf maincé buli hoiyóre target goríyoré ehón zasé Mog bagiye mari féler uddú. Ar íngila dóri dóri ze oinor mazé mala marer hoódde íngila ekkán fúnaiyér bái, yían becá beci, becá beci ferecani lage de íngila hóbor. Kiyólla hoilé añárár nizor koumor báiyain, ar íngila zati báiyain, Muslim ziín niki asé, Arkanor bútore kessú manúic asé, mori dóriyoré, mori fúçiyoré ziín masi asé duniyai uore. Iíno zodi íngila zodi Mog bagiye hodún oinno báca Mog hodúna zodi Arkanor bútore gúli hókumot goríyoré Ruáinggare zaladde furadde íngila óile, ar Ruáingga zaibo de iín hoçé? Ar íngila Ruáinggar hálot iín hoóñtte cánti óibo de? Ar onorá ziín niki becá beci koumolla buli óre sinta fikir gorór, zoldittú zoldi Mog bagire íngila sabsidi diyóre Mog bagire larái tíya garáibolla íngila becá beci kucíc goró. Ar íngila añárár ziín niki añárár bútottu hátiyar dóijje de fati asé, itarálloi miliyóre ar taráre furafuri saport goró. Ítara yó tuáñrár bol loiyóre muúmikká íngila terrorist ziín niki ducmon ókkol asé, Mog bagi ókkol asé, iín loiyóre mukabela goráibolla buliyóre zoldittú zoldi tuáñráttu bol diya foribó. Tuáñra rot di faro rot do, bol di faro de ítara bol do, íngila thiañ loi modot gorí faro de ítara thiañ loi modot goró. Ar ziín niki íngila tará loiyóre juain óiyore ham goríbolla zattú erada asé, tará góliyóre tará loi miliyóre ham goró. Kiyólla hoilé nizor zati, RSO yó Ruáingga koum, Islam Mahaz ó Ruáingga koum, ARU zibá asé ibá yó ódede Ruáingga koum, ARSA zibá asé ibá yó Ruáingga koum. Tóile onorá zidún niki fati ókkol bainnó de asó, kemor bútore óite, Arkanor bútore óite, zetará niki íngila Ruáinggare honóttor duk dibolla nosaiyó, kucíc nogoijjó. Ar Arkanor bútore góliyóre ducmon loiyóre mukabela goillé, íngila Mog ín zasé 20,000 ailé 20,000óre mari faribá de íngila hodún tuáñra hodún mujahid báiyain. Onorá ze zeddúr faro eddúr ducmon loiyóre mukabela goríba buli añárár torfóttu becá beci acá gorá zar. Ar íngila ehón ziín niki Nobi Húsenor zibá niki guruf asé, guruf ibáttu kessú íngila Arkanor bútore Busidong, Háriddo, Mondur, Nolboinna, ziyán niki asé, Cúdadiya, mane ziyán niki uttore, ziyán niki Kullung asé, Kullung ore bóle kessú íngila yar ziín asé guruf, itará Mog bagi loiyóre uggúa ham goríbolla, larái goríbolla buliyóre tará uggúa becá beci planning loiyé hoódde íngila ekkán uggúa báiye añárár hañsé riport goijjé. Ar aijjó bóle nuo, kintu íngila aziya 4ta bade foijjonto óile óit fare, hálot becá beci hóraf báiyain. Íngila ARSA ye doini dua ar íngila ziyán niki Fummali dua ziyán niki Warisong asé, ér bútore ARSA torfóttun becá beci tará loi mukabela goríbolla tará ziyán niki Jummafara asé, Jummafara iyór modé mura loiyóre tará mukabela goríbolla buliyóre becá beci sokto larái goríbolla buli tará íngila becá beci Mog bagire gijjé hoódde íngila ekkán fúna zar báiyain, dua goró, añárár nizor hókkor báiyaindólla, onorá beggún saport goró, ar ze zeddúr fare eddúr onorá dua goríba hámickom. Mog bagi Mondut ziín niki manúic ókkol aner, ar ehón ítara ziín niki maincóttu hári loi félaiyé de asé, guru sóol ókkol Bangladecór ókkol aníyore íngila ziín niki Musolman ziín niki Mogor dalar ókkol asé, itarár torfóttun íngila Mog loi miliyóre Moge Bormáttu foóñsai der, Bangladecór modé hodún asé dalal, iíne ítararé Ruáinggare besa kina gorér, yián haróne Mogor ziín niki Mog ókkol íngila códoril laine ham goríbolla sar, ar íngila Bormáttu kessú oinno oinno tablet ziín niki asé, ín beggún Bangladecór ókkole fargará de yián hóbor faa giyé. Ar Bandorbonottu dó ar íngila ziín niki, ziyán niki Ali Hodom asé, Ali Hodomor éçe becá beci íngila tablet íngila 20,000 lak kuthi thiañr malik uggúa dóijje, íngilla Bormáttu aiyé dé éçe bútore íba honó Ruáingga no Mog, ítare Bangladecór fous BGB torfóttun dóra giyé buli hoiyóre íngilla uggúa midiyar modé leikké dé yíanttún dahá giyé. Ar íngilla becá bicí malfottor ókkol ar íngilla ziín néki becá bicí sisbis ókkol Bangladecór ekúle far goráibolla buliyóre sífuare ar ziín gorér ar ítara códori iínoré Bangladecór hókumotor torfóttun furafur bondó gorá zaibou. Ar yían onorá zodi bondó nogoródde óile tará eçé foijjonto íngilla honókkan mabala góthona gothít fare, eén hoiyóre Bangladecór BGBr komandar zibá Hásan Muhámmod asé, ibár torfóttun hoó giyé dé íngilla yó dahá zar. Aró becá bicí ehón ziín néki ar yar babote Bangladecór ziín néki Bormá loi címa asé, itará íngilla ziín néki luwá asé, luwá banade ar íngilla but ókkol ar luwá anede íngilla but ókkol Bangladecór modé luwá ókkol banaibólla buliyóre tarár torfóttun muúmikká kucíc gorédde ar íngilla becá bicí súro saman ókkol íngilla hókumotor torfóttu zedún néki íngilla muúmikká códori laine gorá foré, ziín néki malfottor bana foré, íin banaibólla buliyóre luwá ókkolor but ókkol goráde íngilla dahá zar. Aró becá bicí ehón ziyán néki Bangladecór kemor, rifuzi kemor modé kessú báiyain dóre horam manúic ókkole dóri dóriyóre íngilla gar bol dahár ar íngilla hoijja fojja deibolla buliyóre tarár torfóttu becá bicí kucíc gorér. Ar íngilla ehón kemp 14, kemp 12, kemp 10or modé ziyán néki ekdá buli asé Baluháli, yíanor modé becá bicí aró bá tará íngilla fojjatoré baráibolla buliyóre tarár torfóttun becá bicí kucíc gorér. Kiyólla hoilé añárar nizor koum ibáre ódode añárar mote íngilla dukkót félaibolla buliyóre sar. Becá bicí báiyain onorá ze zeddúr fare eddúr onorá meénnot goró, kucíc goró, onorá cánti táibolla, onorá cánti tákile duniyai yó cánti, Ruáingga iín ettefak asé. Ar iín zasé itará hoijja dede kom no, itará zasé fañs ottó nuwás foróde hodún kom, iínoré añárar torfóttu zeddúr takiyot goríyoré, zeddúr itarálla ham gorá za foreré eddúr gorí zaibolla buliyóre íngilla 10 zonottún íngilla kobul aiyé fán goríyoré onorá sola. Ar íngilla ziín néki Bangladecór hókumotolla zedún néki Ruáingga mozolum maa bóin asé, itará onorá fañs ottó nuwásor modé hámicá Romzanor modé dua goríba buli acá gorír. Bangladecór torfóttun ehón Ruáinggar babote zibá Dhakthé Yunus asé, ibár torfóttun íngilla ekkán hoó giyé dé hongilla hoilé, zoldittú zoldi Ruáinggare añára zodi hon torika loi náki ruza baade de fatáile gom óibo, repatriation. Ar íngilla OICr membar zetará asé, itará mocuwara goijjé dé Ruáinggare Bangladecóttun wafes Arkanor bútore repatriation gorá zaibo buli hoiyóre ítarar torfóttun hoódde íngilla yó dahá zar. Kintu ehón OIC membar zetará asé, ítarar torfóttun íngilla ICC loiyóre miliyóre ham gorónnan becá bicí biyotor buli hoiyóre, ar íngilla kessú íngilla activist goré dé báiyain dé añárar hañsé zibá uggúa Amerikanottú báiye íngilla zibá néki ham gorér, añárar nizor koumor ham gorér, tóile añárar báiyaindóre zeddúr support diya foré eddúr dedé íngilla uggúa báiye añárar hañsé añárar ITV Newsor modé kessú discussion goríyoré añáráre buzáiye. Íbar torfóttun eén ekkán íngilla OIC membar zetará asé, itaráttu miliyóre íngilla zedún néki ICC asé, ICC Argentina, íngilla ziín néki High Court asé, itarár torfóttun miliyóre zibá Bormar terrorist Mog bagi Htwe Win Naing asé, itará dóriyoré, ar Bormar hókumot Min Aung Hlaing zibá asé, itará duní zonor dóriyoré Arkanor modé, Arkanor bútore cánti aníbolla buli añárar torfóttu furafuri yían mehénnot gorí zaiyum. Ar íngilla ziín néki Dhakthé Yunus loiyóre 41 writer, OIC membar zetará asé, itará loi miliyóre ham goríyoré íngilla zaibo buli ítarar torfóttun íngilla tará Twitter accountor modé íngilla mocuwara goijjé dé yíanttú zana giyé. Aró íngilla ziyán néki Malaysiar hókumotor torfóttun ehón becá bicí zibá néki Zafor Arkani asé, ibár torfóttun íngilla kessú manúicoré íngilla ziín néki soli nofarér, ham horos gorí nofarér, iínoré UN card dibolla buliyóre tarár torfóttun íngilla becá bicí kucíc gorér, ar íngilla taráre hefazot goríbolla, ar taráre UN card diyóre, ar ítararé zeddúr support diya foré eddúr íngilla dibolla buliyóre UN Security Councilor uggúa zimmadare éçe meetingor sáte íngilla Ruáinggare íngilla ze, zingilla cúzuk asé, cúzuk ín dibolla buli hókumotoré aros goijjé dé yíanttún dahá giyé. Ar ziyán néki íngilla zibá néki Thailandor hókumot Prime Minister zibá asé, ibár torfóttun íngilla ziín néki Indonesia ze kempor bútore ze manúic asé, iínoré íngilla 1 kuthi thiañ modot goijjé hoódde íngilla hóbor faa giyé, kintu ehón refugee Indonesia asé dé itarár uore yó becá bicí tará fura zindigi gorá forer. Ehón tará yó góror bútore táka loiyóre hána fina loi taráttu becá bicí muckil ói giyé goi. Ehón yiánor modé añáráttu becá bicí tará kiyólla hoilé tará yó refugee, añára yó refugee. Toi ar íngilla ehón Indonesiar modé hókumotor ziín néki Rohingya ókkol zate asé, taráre ar Sóoli noloibólla bóliyoré tará ziín niki pablik asé hókumotoré dorhás goijjé de íntun dahá giyé. Aró íngila military torfóttun ehón beca beci aró bar ehón military fuain ókkol hamot gólai, military íngila ziín niki Mogor gorib manúic asé ítararé sáaijjo ókkol gorér. Ar ítararé zibá niki íngila zarár mazé tinnúa morotfua asé íntu duwá íngila hókumote hamot gólai féler. Fonná foróggoi noforóggoi iín hókumotor torfóttun talac nogorédde yían dahá zar. Ar military hoóde íbaye beca beci ehón gura 10 bosóror uore lóti fuain íinoré hókumotor hamor modé lodde yían tarár interview modé, midiyar modé lekédde íntun zana giyé. Ar íngila Mog baginor torfóttun ehón Mondu uddúa ar íngila Busidong kobza gorí foré. Ar ehón ítarattú farar modé Mog ókkol aní aní ehón Nepalottú aner, Indiyattú aner Mog ókkol, íngila Mogor pablik ókkol, ar ziín niki Rawuddi asé, Campraini asé, íkkattú yó Mog ókkol Arkanor bútore gólai eredde íngila hóbor faa giyé. Kintu aní aní Ruáingar fara ókkol, Ruáingar zaga ókkol asé de iínoré síngoriyóre Mogor torfóttun íngila taráre íngila zaré zeddúr diya foré eddúr Ruáingar zaga ókkol taráre íngila de féledde íngila hóbor faa giyé. Ar ítarattú honó document fottor nolager. Ar kiyólla bóli hoilé ítara ehón beca beci Arkanor bútore bocóbas gorédde ói tákile Ruáingar zaga zobin ekkán uddúa Ruáingaye nofaibóu de yían añára kessú báiyain de sinta gorédde íntun dahá giyé. Ar kiyólla Ruáingaye hoódde ki añárar dec, añárar bari, añárar bíça bari, añárar zobin, añárar zaga, añárar dec. Tóile tuáñra yó zingilla decór hókdar ókkolor, añára íngilla decór hókdar ókkol aiddi. Tuáñra zodi añárar lói mukabala goródde óile, tuáñra yó, tuáñrattú yó dec lager, añárattú yó dec lager. Añárattú hoóde mujahid asé de, ítara zodi tuáñrar lói larái goródde óile, tarár lói larái gorí faribá de. Añára pablik lói tuáñra larái gorólla honó kabiliyoti noó. Kiyólla hoilé muúmikká añárar Ruáingaré tuáñra furat de félaiyó, haçi félaiyó, mari félaiyó, añárar koum iín dóngco ói giyói de asé. Ar yár babude zibá niki Aung San Suu Kyi asé, ziyólor modé asé, íbaye, íbare zoldittú zoldi íngilla zibá niki NUG PDF zibá Prime Minister asé, ítarar torfóttun íngilla NLD zibá asé, ítarar torfóttu hókumotoré íngilla dorhás goijjé de zoldittú zoldi íngilla zibá niki Aung San Suu Kyi asé, íbare eri dibolla bóliyoré ítarar torfóttun beca beci kucíc goijjé, dorhás goijjé de yían zana giyé. Kiyólla hoilé Aung San Suu Kyi hoóde íba ziyólor modé íbare beca beci deri foijjonto ziyól maijjé. Ar íbare muúmikká íngilla hókumotor modé hamot uçíbolla ar íba zodi mori zargói de óile íba zagar modé ar uggúa íngilla president boni nofaribóu de yíanolla íbare Min Aung Hlaingor torfóttun ziyólot mara giyé bóli hoiyóre íba ér tará kessú hoódde íngilla dahá zar. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.